Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل: وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. والصلاة والسلام على رسول الله، حبيبنا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Sininna jamaah tarawih engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Sitongeng-tongenna wasenni de'ga totoku maccarama tarwih di Masjid Darussalam. Sejak 2018, nasuroka ro almarhum almaghfurullah gurutta makkeda liseri caramae namo siwenni, dan selalu ada halangan. Tahun lalu, kalau ndak salah, kebetulan saya di Balikpapan. Tahun ini, yero jadwalku sitongenna malam 19. Naengkai to mapparentata, wasenna selama. Ternyata malam ini ada perintah untuk saya isi. Sitongeng-tongenna, matanekka, mawewe tokka nasaba tidak ada yang tidak mengenal Belawa. Apalagi jemaah Darussalam, rata-rata sarjana maneng, sarjana farengkalinga. Hampir semua tipe ceramah pura manenni nengkalinga, apalagi kalau isinya. Iyanaro sebabna maladde'ka mappikkiri aga makanja ibahas e. Sehingga mammagi-magi narekko lisuki engka tapoleang, namuni cedde. Mabbarakka ri seseta, mabbarakka to ri seseku. Jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maddiolo palettukengngi makkeda kalamahakku iya maccarama tu, de wisseng mappadicawa. Jadi saya tidak tahu membuat ketawa Bapak Ibu. Padahal canda itu penting. "Fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Jejero sitongeng-tongenna atuo-tuongetta tu, itu canda tawa itu penting dan dibutuhkan. Dan kemampuan orang untuk serius itu hanya maksimal 15 sampai 20 menit. Jaji ko engka tengkalinga tu loki serius, maksimal mi tu 15 sampai 20 menit. Narekko degaga canda-canda tawana, degaga paddicawana cauki, itulah kemampuan manusia. Dan saya tidak bisa melayani itu. Jaji ko meloki cawa, iya bana tu cawa-cawai. Nah. Aga melo urampengki wennie dan insya Allah akan berlanjut sampai subuh. Iyanaritu ri sesena fekko carana idi bapak atau ibu mencetak anak-anak yang soleh. Berdasarkan Al-Quran, hadis, dan sejarah. Tentu ko makkutanaki, pasti meloki wija-wijatta soleh, makanja, makanja ampena, mancaji tau, meloki pasti tu. Nasaba salah satu rezeki nomor tiga itu adalah anak yang soleh. Jadi rezeki yang paling rendah itu dalle paling mariawa sitongenna itu dalle waramparang. Itu yang paling rendah itu. Nah, idi mega mupa tapappurai wettutta lellung ero. Padahal itu adalah rezeki yang paling rendah. Di atas-atasnya sedikit adalah kesehatan. Dan nomor tiga adalah rezeki anak yang soleh. Jemaah tarwih yang kerimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Narekko melo'ki seddi fangkaukeng madeceng ri seseta, yang pertama kita harus siapkan adalah siapkan diri kita. Siap muki ga? Nah, ini juga terkait dengan doa. Biasaki mello doang sehingga maja kafangngi ko Puang Allahu Ta'ala. Makkeda laleng atitta ro, aga je Puang Allahu Ta'ala, siladde tona makkasiwiang, siladde tona mello doa, na de je ga kejajiangngi. Sedangkan ero bali bolaku, sakke rupani nafigau, najaji maneng. Maja kafangngi ko Puang Allahu Ta'ala. Salah satu sebabnya adalah melo'ki seddi hal madeceng teppaiki, nekia idi de to siap. Contona, melo'ki engka otota tapi degaga rasitta. Melo doakki alenga kappala luttu Puang, tapi degaga temonro melo dipateppa. Melo'ki wija-wija makanja, nekia de tafassedia aleta. Sedia muki ga makkeda engka anakta makanja? Jangan sampai nalatongekki Puang Allahu Ta'ala, justru nalaimmi sirita. Dan ini banyak yang terjadi. Jaji anakna berhasil luar biasa, minder ri tomatoanna. Tidak pede, de napercaya diri. Nasaba mage, de nafassedia alena melo'i wija-wija saleh. Nah, jadi yang pertama kita siapkan aleta yolo. Macinnaki tafassediai aleta. Narekko macinnaki bawang, de tafassedia aleta, siladde jaji. Contoh, narekko makkutanaki, meloki ga peddi isinna anakta? Tentu makkedaki de. Nekia tafanre golla-golla. Meloki ga cerdas anakta, de naterpengaruh otakna, pasti makkedaki meloka. Tapi tafakkatenningi HP. Nah, ini handphone ini sangat merusak, Bapak Ibu. Sangat merusak, bukan cuma radiasi ke mata, tetapi juga ke otak. Jadi, kalau ki ma-HP, aja tapa-HP anakta. Ini bisa dicek di jurnal-jurnal kesehatan. Makanya itu orang-orang Yahudi, orang-orang Yahudi itu menerapkan ajaran Islam. De nafa-HP itu anaknya, tidak. Anaknya itu tidak, de nafa-HP. Karena dia bersihkan otaknya. Jemaah tarwih yang dimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Mari kita susun dengan baik bagaimana cara membuat, membentuk anak soleh. Ada tiga tahap. Yang pertama, tahap anak itu sebelum lahir. Jadi, depa najaji anakta, ibentuk memenni, yebbu memenni. Aga yaseng depa najaji? Duang rupa. Depa nabotting indo'na sibawa ambo'na, sibawa iyero nanae engka mupi ri laleng tampu'na indo'na. Nah, narekko depa nabotting, jadi ini yang jomblo-jomblo ini yang belum berkeluarga, narekko melo'ki engka wijatta soleh, makanja, matturu, na depa gaga keluargata, yang pertama kita siapkan, toddo'i niatta. Akko farellui tinjakengngi, nazar. Aga dallelena? Ri akorang malebbi tu engka seddi, engka dua aseng, tenna nabi, tenna to suro, nakke diteppu ri akorang malebbi, salah satunya adalah Ali Imran. Ali Imran itu adalah keluarga. Imran itu bapaknya, nama istrinya adalah Hana. Anaknya anak soleh, namanya Maryam. Aga nafigau? Yang pertama dia lakukan adalah niat yang baik, kemudian nattinjakeng. "Inni nazartu laka ma fi batni muharrara." Ayatna Puang Allah Ta'ala. Nattinjakeng metto. Narekko engka matu wijakku saleh, insya Allah makkokae. Insya Allah mebbuka, menreka umrah. Cuma perlu digarisbawahi makkeda yero tinjae, attinjaki nasaba tulle pigau'i. Kemudian attinjaki tidak menyusahkan orang. Itu. Ya, aja tosi tattinja. Namu idi de to tulle pigau'i. Nah, itu yang pertama. Nah, kemudian kita melangkah Pekkoni carana ko tomatoani, elota'mi bawang makkeda engka keluargaku saleh. Meloka sedding engka wija-wijakku, meloka sedding engka eppoku, meloka sedding engka nureku saleh. Hafiz Al-Quran misalnya. Bisa. Attinjaki. Insya Allah, narekko makanja toddo'na niatta, napajaji tu Puang Allahu Ta'ala. Napajaji. Eh Puang, engka wijakku. Anak burane seddi-eddi, anak makkunrai seddi-eddi, meloka ro matu tennapodo engka eppoku pole koero ro anak saleh. Hafiz Al-Quran misalnya. Narekko de nalangi tu, engka laleng lainna nalangi. Wedding jaji buyutta, anakna pamatu anakna anakna, wedding to jaji manettutta. Pasti dikasih. Nah, itu. Kemudian kita melangkah ke narekko itampu'ni ero nana'ero. Nah, ini terutama kepada yang sudah berkeluarga tentunya. Narekko labe'ni, ya labe'ni, masih ada langkah ketiga nanti. Nasaba siapa tahu mappikkiriki, pekkoni carana ya purana eppa'ni anakku misalnya, limani anakku, katona eppoku, masih bisakah? Masih bisa. Kita lihat langkah ketiga nanti. Nah, ipalisu penang, pekko gatosi narekko ri laleng tampu. Engka ri aya'na Puang Allahu Ta'ala, "Da'awallaha rabbahuma la in ataitana sholiha." Jadi ri wettu ritampu'na ero laponnana ero, umuru'na naseng anre gurutta kira-kira 4 bulan, sekitar 4 bulan, nasaba kuniro wettu, "Wa nufikha fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin." Koniro wettu kira-kira nasseppungengngi Puang Allahu Ta'ala ruhnya kepada bayi tersebut. Koniro nancaji tau. Nah. Aga nafigo indo anakna, "Da'awallaha rabbahuma." Koniro monro mello duang. Doa untuk siapa? Untuk cabang bayi. Untuk cabang bayi. "La in ataitana sholiha." Mammagi-magi yarengngi yero wija-wija saleh, cabang bayi tadi itu menjadi anak yang saleh. Jamaah tarwih yang dimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Itu dia kurang melebbie. Soleh adalah kata yang berarti baik yang paling tinggi kedudukannya. Jaji mega tu kata-kata ri akorang malebbie bermakna baik. Jadi narekko meloki anak yang baik, kita pakai soleh. Nah. Contoh, "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Thayyiba, thayyiba itu artinya baik. Nekia narekko makkedaki wija-wija thayyiba, aganna baik? Fisiknya, tappanami. Nah, itu baik juga itu. Yang kedua yang berarti baik itu khair. "Kuntum ummatu yad'una ilal khair." Khair juga artinya baik, tapi aganna baik? Sifatnya. Jadi narekko mello doangngi, "E Puang, alengnga wija-wija makanja sifa'na," khair dipake. Nah, yang ketiga, ma'ruf. Wakil Presiden Ma'ruf Amin. Ma'ruf itu artinya juga baik. "Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ma'ruf makanja ampe kedona, ampe kedo tosi nakattai. Jadi thayyib fisiknya, khair sifatnya, ma'ruf ampe kedona. Nah, yang keempat, ihsan. Ihsan juga berarti baik. E Puang, talangnga anak-anak hasan. Anak-anak yang baik, aganna makanja, makanja ateka'na, makanja teppe'na. Nasaba biasa tu engka tau, makanja watakkalena, makanjai sifa'na, makanja to ampe kedona, tapi tennia selleng. Nah, salah-salangi ateka'na. Nah, ihsan itu makanja ateka'na. Nah, yang kelima, soleh. Yasengnge soleh, iya maneng, makanja toni fisikna, makanja toni sifa'na, makanja toni ampe kedona, makanja toni teppe'na, makanja maneng. Itu soleh. Makanya kita berharap anak-anak yang soleh. Nah, di umur 4 bulan ini, narekko mello doangngi, aja lalo tabayangkangngi anak magerta. Aja yolo, aja tabayangkangngi seddi sifa. Misalnya magerta bawang, makanja bawang ampe kedona. Niki tabayangkangngi makanja maneng makkalefu. Nah, iyanaro saba'na di surah di 9 itu, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Nah, magai nasaba rata-rata idi tu, terutama indo'na, narekko monro darai, sangat berharap anaknya gagah atau cantik. Nekia nakkelori akorang malebbie bukan gagah yang cantik, tapi qurratu ain. Aga ero? Makanja pakkitai mitai. Jaji namoni fisiknya bagus, macora inga'na, matanna makanja, malampe lona dan sebagainya, tapi maja pakkitai mitai. Nah, makanya dalam Al-Quran itu makanjae pakkitae, makanja pakkitae mitai. Oke? Jamaah tarawih yang dimasei ri Puang Allahu Ta'ala, ifalisui. Jadi di umur 4 bulan, 3 bulan, 4 bulan, koniro onronna mello doangngi lapong indo sibawa lapong ambo. Bahkan ilmu kesehatan menemukan, terutama ambo'na ye, terutama bapaknya. Di saat itulah bapaknya mengajak anaknya. Jaji tewa iyaro anakta ro. Meloki mengaji dalam hati, "Nak, mai tolo mengaji." Meloki mabberjama, "Nak, tolo mabberjama." Meloki lo mabbalu-balu, "Nak, tolo mabbalu-balu sibawa malempu." Dan itu engka hubunganna, engka hubunganna. Jaji aya'na Puang Allahu Ta'ala makkeda engka hubunganna, aja lalo tallupaiye. Dan ada hubungannya. Apalagi narekko taparengkalingai pangaji, suara-suara yang bagus di dekat perut mamanya. Nah, itu sangat, sangat berpengaruh itu, sangat berpengaruh. Pekko toni carana de wisseng mengaji ya, alaki HP pengaji, HP tapaddepperengngi. Yang penting anak itu mendengar hal-hal yang baik. Kemudian, pekko carata mello doang kero. Jadi ini juga penting. Narekko mello doakki, doa apapun, itu terlebih dahulu appoji-pojiki ri Puang Allahu Ta'ala. Enaro saba'na biasa tengkalinga ku imam mello doang, "Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuh." 99 sifa'na Puang Allahu Ta'ala, wedding tapake, ajamo tapake manengngi, sesuai akkattana ello doatta. Jaji misalnya tanawa-nawai wijatta sugi, meloka engka wijakku saleh sugi topa. Aga kalimat pappoji-pojinna? Ya Allahu, ya Razzaku, ya Mannanu, ya Fattah. Ya. Puang pelengi dalle, Razak, Al-Fattah, pappebukka, itu dulu. Ya Razak, ya Fattah, ya Mannan. Nappaki mello, eh Puang, alengnga wija-wija masaleh, nasugi matu. Ko sugi matu, mattinjaka. Nah, itu. Dalam situasi apapun. Jadi, ko mello doangngi, aja ta langsung tamellau. Appuji-pujiki yolo. Aja to tallupai massalawae. Salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bahkan, Bapak Ibu, narekko de tissengngi ero kalima'na parellau duatta ero, meloka je pancaji pakko wija-wijakku matu e, pekko kasi doanna, assalawa bawanni. Ya Allah, ya Fattah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nasaba magai, wa tuqda hajatuk. Narekko massalawa'ki, nissengngi napattentui Puang Allahu Ta'ala sininna akkattana yengkae taruki ri atimmu. Jadi, aja natasussai aleta makkeda, lebih bagus lagi ko tissengngi kalima'na parellau duatta. Takkutanangngi ko ustaz e, aga doanna makkoe. Tapi ko poleni makkutana de taruntui, assalawa bawanni. Perbanyak salawat. Jadi rezeki itu, Bapak Ibu, ini yang terakhir, rezeki itu dari langit dan di bumi. Pembuka rezeki di langit itu adalah salawat. Pembuka rezeki di bumi adalah silaturahmi. Insya Allah ini akan kita lanjutkan sebentar subuh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.